Haikhe Yuki 07 rider blogger Tripura ni Ujjayanta Palace haikhe museum swlamjak tabuk amono ah jagao bo photo haikhe video khlaimani. Amono twiwi West Aguli Police Station o YTF rok bini mungwi FIR khaikha tai je aro manage khai tongnai haikhe naikolnai rokni mungwi bo. Haikhe YTF rok FIR khaijani swkang Yuki 07 no bubagra bo FIR khaidi hinwi samani YTF rokno je ah jaga bahai khe borok photo tei video khlaiman amo to kaisa rule kwrwi hinwi samani. Tei ah jaga naikolwi tongnai rok borok bo sabo permission rwui bo aro photo tei video khlaina nang borok no bo rutuk di hinwi saka. Haikhe amtwi hai chapri blogger rok phaiwi chini culture no bo ulta pulta chini Tripuri je dopha tribal tongnai borok no bo budu rok hinwi sawi je chini rignai risa no bo pasra hinwi sawi amo belai kheno sitra word je chwng kano chwng use khaio chwng se amono tago swlamo use khaio chwng bumung rwo rignai risa hinwi haikhe borok sanai sabo. Khoroksa khoroknwi Tripura ni borok rok borok no hinwi naharo Tiprasa haikhe ST rok ni je kok tongmani je mung pharjak tongmani amono ulta pulta khe sawi pirna nai tongmani amono bo chwng kok ma tisanai je chini rignai risa rikutu no pasra hinwi sa salaimani je wanjwi bosongni phano wngthung je kwbangma onyo jagani hasteni phainai rok o jagao wanjwi bosong rok haikhe kubuni bosong rok borokno pasra hinwi je chini Tiprasa ni traditional rignai risa tei rikutu no borok present khlai phunugwi samani amo belai khe chaya amono chwng serious babe uansugwi chwng ma mwthaknai amoni bagwi kok ma salainai twma hwnmale omo chini Tiprasa rokni je culture ni traditional ri rok tongmani amo onyo babe present khlaijak tongo haktor rogo. Chini bumung je tongmani original amorok onyo khlaiwi sajagwi tongo, hwnkhe kubuni bosongni bororok onyo kwbangma Bharat haktor onyo haste tongnairok Tripura ni bade borok onyo bumung uansuknai je chwng sawi tongmani originally rignai risa hwnwi rikutu hwnwi amo borok sawi manglak onyo pasra no hwnwi borok uansuknai hai se. Tripura o kunu pasra sasra kwrwi amo borok se haino mung rwo. Haikhe je baksa buksu Tiprasa rok bo pasra sasra hwnwi sai tongnai rok borokno bo muthubna nango je borok amtwi khe chini bumung nono amtwi khe hamya hamya khlaiwi je original tongmani amono sayawi onyo khlai sai tongmani je bui haino bumung phari rwmani amono no borok bo sai tongkha je borok samani amono kubui hinwi. Haikhe je borok sai rwo amtwi no wngwi thangya bwle je nwng je omo nwngno tago, nwngno swlamo, nwngno kano, nwngno use khlaio, kebo borok omono use khlaiya hwnkhe borok bumung rwnai sabo nwng se joto kisu khlaio hwnkhe nwngno bumung rwnai, nini no bumung kubui, haikhe bui sabo oro bumung pasra sasra hinwi ri tong, amono je bui sao amtwi hai ta uansuk di, bui hai, bui je sao amtwi hai ta hwndi, je nwng sao je nini agini simi, je nini generation agini simi sawi phaio nini nana da bura song agini simi no rignai risa tei rikutu hwnwi sai haio hwnkhe nwngbo amtwi no hwnwi prochar khaina nango, haikhe popular promote khlaina nango. Kubui kok o jaga romna nangmani hwnkhe direct o je o management haikhe security je permission rinai bono se romna nango. A Ujjayanta Palace o bahai khe borok photo tei video khlainani bagwi permission rikha. Tei chwng hai borok rok ah jaga o nwng photo bunani thangwi naidi, "Hei, ta budi, hai irai oro kunu permission kwrwi se," hinwi sajaknai. Haikhe chwng chini laibuma no se, chini museum phano ah jaga o chini kwbangma laibuma huijak tongo. Amono chwng photo bai video khlainani bagwi chwng permission maya khe bo khe sabo ah jaga permission rwjagwi tongkha. Rang tongkha khe no da permission man. Haikhe bono simiya je Tripura ni bono permission rikha ah Ujjayanta Palace o photo tei video khlainani bagwi borok bo involve tongo. Borokno sampila romna nango hai se kok khai. Jotono thik right, equal right wngna nango. Kebo rang gwnang hwnkhe bo bisik VIP, VVIP haiya. Jotono equal right tongna nango. Chini bo right tongo, bongni bo right tongo. Jotoni ah jaga photo bunani kunu permission kwrwi hwnkhe rang gwnangni bo kwrwi wngna nango hai se. Haikhe norok jotono saimano Sir David Murasing kami kami kwbangma thaio je rang chanai rokno leader phano wngthung, neta phano wngthung, je kormochari phano wngthung, chakri kormochari, borokno rutugwi tongmani. Haikhe baksa buksu bono sahoro tei video rokni tola rogo bo amtwi hai comment khaio je tai bini logi o humya hinwi baksa buksu rang chawi tongnai rok ta amo hwnkhe bo sao nai naidi bo oro tamo sa public no thokai chai maya hwnkhe tai party o humya po hinwi sabaimani. Bono amtwi khe sahoro party humya public no mane amtwi khe bo inquiry khai tongo khe tai party humya hinwi samani ta borok rok hwnkhe bo amtwi saka. Tai sao bo kha koijak baksa buksu koi ekjon borok rok twma hwnmale Sir David Murasing amtwi khe gurugwi naikolwi tongmani bagwi sob rang cha chaya amono twiwi kwbangma baksa buksu neta peta rok kha koijak hinwi sao. Party no nosto wngthung hinwi borok uansugo. Tamoni bagwi hwnkhe kunu party ni bagwi uansuk ya, kunu Tiprasa ni bagwi uansukya, mane no borok party ni bagwi bo mane nosto phano khlai rwthu, borok rang chawi tongo amtwi hai hinwi sao ta bo. Haikhe dorkar nangya norok nongkhor thangna khe thangdi hinwi sao bo. Twma hwnmale amswk bono mane o samungno ta khlaidi hinwi salai tonglaio a borok rok, a khoroksa khoroknwi neta peta rok. Twma hwnmale borok manjaknai kirijak tongkha, borok rang chawi amoni bagwi bono sawi tongkha. Haikhe no amtwi kheno chawi tongo bising bising khoroksa khoroknwi neta peta rok. Haikhe amtwi Sir David Murasing song hai bubagra songni twi duljwk bai kwbangma thaio amtwi khe gurugwi tongmani je sobo sobo rang cha naikolnani bagwi. Twma hwnmale borok just naio rang chanani, borok tei kunu Tiprasa hamkrai hungkurwi naiya tei khoroksa khoroknwi leader tongnai rok kami kami rogo. Bubagra songni mung bai borok amtwi khe neta peta wngwi ma tongo. Haikhe bubagra songni mung nono teibo nosto khlaina nai tongo borok. Amtwi khe rang chawi sijagwi tongo. Chini Tiprasa rok khe amtwi no chakha bo chana rwngya, okhlai rwo. Tei bisik bisik chawi tongnai borok Tiprasa rok amtwi no bui hai wngya, bui khe rang chaya rok tongma chao kubuni bosongni borok bo hapheno chini Tiprasa rok khe tongna rwngya. Kisa misa haino 1 teka rok, 100 teka hai khe 1 teka rok amtwi rok hwnkhe tei mwchango hwnkhe borok khai wahano 90 teka chai khinai amtwi hai rok chini Tiprasa rok hwnkhe amtwi simple ang example riwi samani. Haikhe amono Tiprasa rok chwng hamkraini bwskango twlang manani hwnkha khe kami Tipra Motha o bo kwbangmano je leader kaham kaham tongo do. Haiphano je o kaham kaham hwnkhe borok sujuk se manya khlainani bagwi, mane lead khlainani je kami, haikhe borok rokno lead khlainani bagwi je o gus chanai, rang chanai borokno khoroksa khoroknwi to jotono haino, khoroksa khoroknwi tongo amtwi hai rang chanai rok, borokno besir bhag leader ni samung mano. Haikhe amtwi leader rok kaham bo tongo, amtwi Sir David Murasing song hai rok, haikhe borokno sujuk rwna nango. Haikhe tini video amswkno norok jotono khulumbaikha, hambai.